Maupay nga Domingo, mga kabugtuan ko didakan Kristo. Aada na kita yana, hanay kaupat nga Domingo hanad Biento. Ako Brother Silvino Brant Navarro, para hanya nga Gospel Power, hawaray-waray. Sugad hini ang katao ni Jesucristo. Han karasdon pala hi Maria nga iroiniya nga ni Jose, naibaroan ni Maria nga burod na hiya halarang han Espiritu Santo. Diri karuyag magpakaalo kan Maria Jose kay matadong hiya nga tawo. Sanglit nakahunahuna hiya hin pagbaya kan Maria in hilomla. Kundi samtang ginhuhunahuna niya ini, pinmakita ha iya inusa nga anghel han Ginoo, pinaagi hininup nga nagsiring, Jose, tulin ni David, ayo pag-alang hin pagkarawat kan Maria nga imo asawa, kay nagburod hiya halarang han Espiritu Santo. Mag-anak hiya hin lalaki ngan pagnangaranan mo nga Jesus, kay magtatalwas siya han iya katawhan, tikang han ira mga sala. Nahinabo ini nga tanan, basi matuman ani ginyakan han Ginoo, pinaagihan manaragna nga nasiring. Magbuburod inusa nga uray nga daraga, ngan mag-aanak hin lalaki, ngan tatawgon hiya nga Emmanuel, nga karuyag signon, ang Dios aanhi o poda aton. Sanglit, hapagmata ni Jose, gintuman niya, ani ginsugo ha iya, han anghel han Ginoo, ngan pinangasawa niya, hi Maria. Damo naan mga pamulong nga aton nahibatian, bahin han hustisya ngan kamatadong. Pero guti ay laan aton nakikitan nga natuman ini ha mga buhat. Baga nakaka-surprise ang ebanghelyo yana didahan paghataga aton hintawo nga ginngaranan nga matadong. Pero kay waray man ngani hiya ginyakan nga bisan usala nga pulong sumalahan nakasurat ha Biblia. Bisan pasuga dinhi o man ngani tungod hini nga diri kamayakan nakakagbuhat hineksakto ngan sadang Jose. Bisan abot nga han mga problema og kataragman. Bisan an maanomaliya nga pagburod ni Maria. Nga hadto nga panahon, pwede god pagsirutan hin kamatayon, pinaagihin pagbato. Tungod yapini, Jose nga iyabana, mayada katungod dihin pagsalikway ha iya. Hindayag ngan hin atubangan han kadaman. Pero ang hustisya o katadungan ni Jose, lapus han kun anulaan sugo han balaod ngan sadang, sumala han ginkikinahanglan. Didahan niya pagpaminsar o pagturutimbang han mga butang, pas pinili niya an makakaupay kan Maria o han bata nga iya gindadara. Kontrahan iya reputasyon o han magtamay nga mga mata han mga tao ha iya panahon. Tao hiya nga maaram mamati han boses sa diya kasing-kasing. Og pinaagi hini nga iya kasing-kasing na isasabutan niya ang kaburuton sa Dios. Amo ito ang sekreto han kamatadong ni Jose. Usa nga sekreto nga kinahanglan naton gihapon pag-adman. Ginoo nga Jesus, buligi kami pagpamati gamit an amon mga kasing-kasing para liwat kami mahibaro, hin pagbuhat han igo og eksakto, hata mga takna og panahon, sugad kan Jose, ang tawo nga matadong. Amen.